Ucetha matima siya lomnyaka. Vele nje nekhaya. Happy New Year! Bazalwane sithintena sitala nkonzweni sibuka nje timo sathi wathi lo mnumzalwane noma nje singaba ngu-5 we will do it. Muhle Nkulunkulu, muhle Nkulunkulu, siyasibonga. We really thank God for you, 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 everyone who made it to come. Lento angadi mina bengihlale ngenda, angadi mina bazalwane, bengihlale ngenda mina lokuthi ngalelanga lalokujika unyaka. Bengithi ayisoletha nje ngikhweshe ngale bavamakosa ebusuku ngiye ekamereni uve nje lokuthi udzinga lo mthandazo ngalesikhathi lesi. Uve nje lokuthi you need to be close to God ngalesikhathi lesi. We really thank God for Christian Bible Church ukuthi ayende lento le. It really was the best thing we needed. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu nangale support yenu bazalwane ukuthi nide. We understand the situation bekhona kutulo belingathembisi, sibuye emisebentini kuningi nje bekuhlangahlangene, timoto tiyafa, labanye bethu nje betala sebeta ngemabhala, ngiyabhekisa, timoto setifile. But nje we thank God ukuthi nitile bazalwane. I know bazalwane, into ya chairperson wethu angaba excited kakhulu nje, ugcina hluleka nje nokuthi ucala ngayithini. So that is why nami sengithi awuvele ngithathe over. He is so excited. The time thina achieve something, uyamangala chairperson, abe nje uyabona mos. So namhla ngiyathi nje ukuthi funa lokuthi, "Oh God, it really happened." Hey, siyambonga uNkulunkulu, sesidlile nelivi laNkulunkulu. Livesi ke umfundisi lasinikete lona bazalwane, noma angalifunzi, libe Joshua sahluko 3 verse 5, lithi manje today tintfo tetfu titawuhamba kahle tonke, titasilungela tonke tintfo tetfu. I'm reminded of Deuteronomy sahluko 11, I think it's verse 31 in lapha nje ekugcineni la akhuluma khona ngokuthi sevele seniyawela, niya kuleli vele sethembiso, seniyakudla konke lelo kuleli vele sethembiso, bese kuthi, "But please ningakhohlwa nemilayeto lebeyiphuma lapha ngenhla, ningakhweshi kuyo letimiso betikhulunywa ngala." Uye Jesu, nawe nje bamba kwakho noma sekunye, Nkosi yami. Nami nje nginamathela ngathi, "Hawu, kanti uNkulunkulu angathi uyabusisa, kanti vele wena nje akujijele phasi emoto. Hawu ye uNkulunkulu, wathi uyangibusisa vele." Yabona, so namhla God was just so amazing. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Bazalwane, sesifike ke emaphethelweni, sesimukele sibusiso sekude bekufanele sakhulume emva kokuba sekukhulumile incebo yelibandla. Manje we are so excited baba, siyaxolisa, we are so excited nalokuthi nje sinawe namuhla. Yabona bas, lokunye nje akusisiko nje nalokuthi singenile sekuthi, "Oh, lonyaka ngujuba na baba lukhele unyaka." I understand thina nabanye family is here, there's no other family, so we are just blessed, we are so much amazed. So bazalwane, make kunema crickets, ushona phi? Vayiswa kunema crickets ke bazalwane la ngaphandle le. I believe ukuthi those who are good in doing that will do it. Kids will be excited, happy. Then ke sizobe sesibona indaba yokuthi sihamba kanjani mhlambe ukuze kuthi sitoward ukuthi after this we know who are in need of i-transport. Ngingacela nje labadzinga ukuthi siba-provide nge-transport, bangane bathi luza nje kancane, akusabeki kakhulu, sibancane bazalwane. Aphakame nje, 1 2 3 4. Anyway, it's all those we knew. Siyabonga kakhulu bazalwane. Siyabonga inkosi bazalwane. So you are very few, you will all see me. Sizabona labantu batongena kubabe chairperson, everyone will be dropped at the door to make sure ukuthi we are all safe. Ngicela kube bedela uhamba yedvana bazalwane, please, ungabe sisotholakala sohamba wedvana endleleni. Siyade ukuthi akusiko kahle kangakanani. I'm hoping ukuthi bayacedzakela ngaphandle bazalwane. Oh, otherwise this was so nice. Asicale phasi. Yebo. Baba, siyabonga. Seku right, my girls. Otherwise, youth can go and join that game.